Hello, i dam kim tek hia lawmte, tuni Hawmsawn panin ah news thuthak tam lo genna nei ni maw. Zolentel khuang khuang ding a maw. A masa dingin ah i gen nop bang om hiam cih leh Cambodia le Thai vai tawm gen ni. Cambodia le Thaite pen tuma ni tam lai het lo a i theihsa dan a, a gamgi vuah kikapna tawm a piang hi in ah, tua kikapna uh bel nasia lo ci ni. Ahi hang tua kikapna pana Cambodia lam pana khat hong si ahi ve. Hong sih tak cianga Thai lam pana thuneite khat in bang na ci hiam cih leh, tua banga gamgi ah na kikapkap uh sangin ah kimawl un, cinopna a ciamnuih vai zaw deuh in gen ni ci le hangin ah, bangci dia daihthu khawng, basuai khawng maw, thaithah khawng bawlkhawm zaw un a ci hi in ah. Ahi hanga amah i gen hong bang lo in ah, Cambodia lam pana 1000 hong sih khit tak uh cianga lawmten a gamgi vuah galkap pen 3000 va puak beh pah ci ni. Tua bek tham lo hun hong paipai, hun hong paipai in ah, June kha ni 6 ni tenga pen Cambodia ten ah 6000 bek a puak khin beh tham lo. Galkap na puak behbeh, na puak behbeh ahi cianga tun 12000 tak pha ta ci maw. Tua hi in ah Thai lama ten zong bangci gen khia hiam cih leh, hih bang dan ahih leh pen lem lo ding hi. A kul a leh galvai mah tawh kilemna bawl kul ding hi ci in ah amau zong gen ta maw. Tua hi in tu laitak pen Cambodia lam hi ta leh Thai lam hi ta leh gamgi dung khempeuh ah galkap pen a hat a hat ci maw. Bang hang hiam cih leh kiging lua uh hi ta, kikap ding ahih leh zong a mansa om ta hi ung ci lahna a galkap koih zihziah uh. Cambodia lamte bang hi leh 12000 om ta uh in ah, thaupite tawh ahi zong a thau galvan tuamtuam tawh ahi zong tu laitak a gamgi vuah om zihziah ta cih thuthang khat om leuleu in ah. Tua khit teh a nihna dingin ah Israel in ah Lebanon gamah bom khia leuleu cih thu hi leuleu maw. Israel lam vai pen tu teng bangci dia leitung in zong pen Israel te sawt lo ta ci ding maw le kining ta ahi diam, a thute uh pen kiza mel nawn lo in ahi hang tawm a thuthak om pen en mukha kiau i teh gen ni in maw. Israel te in ah Lebanon gamah bom va khia uh in ah, tua a khiatna uh bang hang hiam ci a kikan tak cianga i theihsa dan mah a Hezbollah te, tuate om hi cih a upna uh, a muanmawhna mun uh a va khiat uh hi in ah, mi pen li si, mi li si maw. Khuasung hi lo, tua pen khuasung mite hi ding hiam, a Hezbollah te mah hi ding hiam cih pen kigen lian kei in, Hezbollah te mun a khia ahih tak teh tuate mah hi dingin ah tam, lamet tamzaw ahi hangin ah a lim a vai pen khuasung mite hi nuam pian veve. Tua hi in ah tu laitak Israel sungah zong pen lemmel lo bang om hiam cih leh American kumpipa Donald Trump, ei pau a Pu Do Nang, Pu Do Nang le Israel kumpipa pen tu laitak pen kilem pha lo hi ci amau Israel media ten gen uh maw. Tua hi in ah bang hang a kilem lo hiam cih leh a hang tampite lak pan tu laitak bang hi leh et theih ding a khat ah Israel kumpi Benjamin Netanyahu in ah Iran pen a nuclear mun nuaizan ding, a kul le a Iran nangawn a gam tawh nuaizan ding cih bekbek ngaihsutna nei. Tua khit tak teh bang om lai hiam cih leh Gaza pen nuaizan ding, Israel in ukcip ding, beisak mang ding, mi teng beisak ding cih a deih hi in ah, ahi hanga Donald Trump in ah tua dan deih lo. Donald Trump in pen i theihsa dan mah gal kidona khawng thupi sa lo, ahih theih nak leh kilemna hiamtang ding, thau lot kul lo hi ding cih pen ama lunggulh. Tua hi ciangah amaute gel i ngaihsutna pen kikel kilian maw. Tua hi ciah tu laitak pen Israel kumpipa le Donald Trump pen kilem mel lo hi cih thu om in, tua bek lo tom gen pak behlap le hangin ah Elon Musk le Donald Trump zong a thu hoih lo khol lo ci ni maw. Tua hi in ah hih bang dan teng khawng i zak ziazua ciangah Israel ta dinga pen lem haksa mahmah ding. Bang hang hiam cih leh Israel i cih pen gam khempeuh ci dia a galte Arab te i um cih gam hi in, USA gam i huhna om lo tawh amaute pen bangmah pi tham hi pha lo. Amau khop cianga pen pil mah hat mah napi in ahi hanga USA i huhna lo tawh pen bangmah hi lian lo. Hi in USA in Israel pen a nusia pianpian ta maw ci leng zong hi veve pian in, ahi hang nusia lian nai lo. La nusia pianpian ta cih theih. Tuate pen khat veite hun i neih ciang a sau a gen ni maw. Tua khit takteh a thumna dingin ah Russia in pen Ukraine khuapi bang ahi a min zong thei kha ngei na khawl pak vo. Kyiv ci a hiam tua va kap uh in ah tu laitak ciangciang a thuthak ngah dan ahih leh mi guk si in 80 val liam ci ni. Bang hang a kap uh hiam cih pen theih pah ziau ding ah nung Ukraine te in Russia a vanleng phual guk pen nasa taka va kapsak uh ahi ve maw. Tua tungtawn a Putin in pen Kawlte pau le letsa ci, ei pau in bang ci dih a thuhkikna nei ding hi cih mipi in zong lamen mahmah in tua takpi le zan tenga va kap takpi uh in ah tua a kapna vuah drone vanleng neu bekbek pen 400 val zang. Vanleng neu cih cianga, tua dana a neu bel hi sam lo maw. Vanleng drone 400 val le bom tampi tak zang hi cih pen news thak om in ah hih danin hong paipai mawk le pen Ukraine ta dinga baih lo ding. Bang hang hiam cih leh amau i khuapi tua Russia te i kapna mun Kyiv khuapi le Moscow bang pen gamla vet lo maw, cinopna kinai lua cih dan hi lo in ah a gamlim i et cianga Ukraine khuapi pen Russia Moscow lam khuapi neh zaw deuh, a gamgi tawh kinai zaw deuh. Tua mah banga zong Moscow pen Ukraine lam tawh kinai leuleu cih dan ahi cianga hih banga hong kithukthuk leu pen, Kawlte pau le a ci ni pen sia zaw mahmah ding hi cih, naingan yi lam a siamten gen uh maw, zong hi takpi mah maw. Hih banga hong kithukthuk leu pen Ukraine lam pana koici dana tun thuk leuleu ding cih om leuleu. Russia tena koici bang gelna teng nei bang teng sem lai ding cih pen zong kithei ban nai lo hi photphot ahi cianga. Tua hi na hihte ading zong thu ngetsak huai ci ni. Tua khit takteh a thumna a lina adinah Thai gamgi dung teng pen bei dekdek ta. Cinopna Kawlgam sung lam Thai gamgi dung khempeuh bei nuam ta. Bang hang hiam cih leh Kayin galkapte KNU te inah do ciatciat, do ciatciat, amau zong thahat cih taka thahat semsem uh cia Kawl galkapte i mun khempeuh pen a bei a bei hi ta. Tun bei dekdek, sawt lo a bei ding hi ci lametna nei uh. Bangci dan ciang tung liang hiam cih leh tuna KNU tenah mun khat a kap uh cianga, Thai gamgi dungte a kap uh cianga, Thai galkapte banginah Kawl galkapte kiangah hong kap vua leh tai lel un, na suahtak nop uh leh ci liang hi ci ahi ve. Tua bek dam lo a bang ci liang hiam ci a leh hih pen Kawl galkapten a do sim vua vanleng va zang den kei cianga KNU te a kap dia kithawi nak leh Thai galkapte inah tua kima Thai khua omte khawng pen galtaisak den ci mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh a KNU te pen hat lua. Ahi hanga Kawl galkapten la hong pai phet a, ko hong lel ung, ahih kei leh ko hong lut nung cinah dialkhai a kang lankhai cit, lanphiu ci ni, tua khawng va lakpah sam lo, na do veve, na nang veve ci, ahi cianga mipi a dia tampi tak supna om. KNU mipite a dinga galtaina hi den kei ahi cianga lah zo veve uh cia Thai lamte banginah Kawlte kiangah tai lel un, na suahtak nop uh leh ci liang hi ci zawzen inah tu laitak hihte zong nasia mahmah maw. KNU galkapte pen hat cih ta hat, Kawlgam sungah hong thahat kik san mahmahte tua hi in cin. Tua khit banah i gen na bang om lai hiam cih leh Kachin galvai tawm gen pak le hang inah Kachin pen Bamaw ahi zongah, khuapi dang tuamtuamte pen Kachin galkap KIA inah pan a lak mahmah laitak uh hi inah amau lam pana zong a supna uh letcih taka lian. Kawl galkapte zong letcih taka lian. Leilam hi leh lah nasia lua. Kawl galkapte 500, 600 cih bang ahi zong pai zel, pai zel, pai zel, vanleng lah pai cih ta pai, bom tawh lah khiat cih taka khia. Drone te lah pongman drone ahi lo maw, Sengam pana a lak uh. A vanzat uh lah Sengam pan lah hi tuak si. Gentehna banga Kawl galkapte in a drone zat deuh pen lianpipi mate, tua lei khawng a kilam cianga van a puak kei nate, uang gen vak lak leng tongbeng, tongbeng a neu te ciang bang a dom zo, antang khawng a dom zo ziahziahte, tuate khawng tua bom va khia ziahziah inah tua a dawn Jemate leuleu cianga pen Kachin, Sente bawl mah hin Kachin ten na zang leuleu cih dan. Kachin tenah vanleng kapna a zat peuh Senta hin, a vanleng bawlte Sente a cih khawng e. Sente galvan sungah amaute gel do cih taka kido inah Kachin lam pana zong a tuk, a liam, a si tam cih taka tam. Tam cih taka tam. Sorry again here. Tua bek tham lo a Kawl galkapte a pan zong tam citaka tam leuleu. Tua hin tu laitak pen Kachin ten a hanciam lai mahmah uh. Kawl galkapten zong a kepsa uh khuapite, Kachin gam a khuapite pen bamaw bang hileh a diaka tu laitak a kiat loh, a khahsuah loh nading vua hanciam cihtaka hanciam uh. Bang hang hiam cihleh bamaw khah le uh Myitkyina khawng pai toto dingin a tawpna ah Kachin teng hat vanglak hileh Kachin gambup suahtakna pia zo ding cih khat ah a dinmun uh om ai cia Kawl galkapte zong patau mahmah. Tua huhau a zong bangci dia Sente in pen Kachinte kiangah khawl un cinah bangci dia va genpih ci ni, ei pau a gen dan ding pen thei pak keng, Kawlten phih a pressure pia i cihte pen Senten Kachinte kiang nen a hiang Kachinte in pen awlmawh pha lo uh, do cihtaka do veve. Tua hin Kawl galkap lamah pana pen Sente va mai biak to zel. Hehpihna tawh hihte hong nangpih un ci zel hi ve. Galvan hong pia un ahih kei leh a thu hong genpih un va ci to hi zel ding ahi ve. Tua hinah hihte ah zong pen nasia mahmah. A vanleng pana bom a khiat uh cianga zan tenga khat bang ka muh hiah hong kilak thei lo aite, sorry in maw. A nasiat dan pen mi pen giat huam bang si in tua a site pen mei a hang bang zen ahi ve. Ka laisai kihhuai lua. Hi bang ket ciang setkan thum khawng bek en zon tua ban sia en zo nawn lo. No zong mu dingin hong lamen ing maw. Tuate danzah, tua danzah sena amau pen tu laitak a khuahun uh ci ding ia a cini pen hoih vet lo. Kachin lam pana la hanciam cihtaka hanciam. Kawlgam galkapte lam pana la deih phataka a hih theih zah vua hanciam. Tua hi cianga kidona pen nasia lua in khuasung mi hitaleh amau galkapte mahmah zong a si a liam tam cihtaka tam hin. Bangbang hileh a huampi a hiteng i gen ciangin ah i phawk ding thu khat pen a koikoi ading, a kuakuate adingin ah thungetsak ni, thungetna tawh i mapan theihna hi cih tuni i thugen a tam lo teng tawh thu khup hi ni. Lungdam ei guai, i omna ciatah damkim ni. Zolengte.